Ya, lagu berjudul Emosi Jiwaku saat ini menjadi lagu favorit bagi pemain dan para supporternya Persebaya. Bagaimana kalau lagu wajib saat Persebaya bertanding ini dinyanyikan para pemainnya? Berikut liputannya. Inilah video klip para punggawa Persebaya saat membawakan lagu Song of Pride dalam akun Instagram official Persebaya. Selain menjadi penyemangat pertandingan melawan tim musuh, lagu ini juga menjadi penghantar pemersatu bonek dengan Green Force Persebaya, tim kebanggaannya. Heran, akun Instagram official Persebaya ini telah disukai sebanyak 56.000 lebih followers yang memuji suara emas para pemainnya. Octavianus Fernando, salah satu pemain Persebaya, menilai bahwa lagu Song of Pride adalah lagu yang sangat berkesan untuk memberikan semangat para pemain. Lagu Song of Pride buat semangat sih, buat setiap bertanding, apalagi ini kan bangun sepatuan kemarin di Lamongan juga dia. Hal yang sama juga diungkapkan oleh Kapten Randy Irwan Saputra, bahwa lagu ini memberi semangat tersendiri tak peduli hasilnya menang atau kalah. Sangat mengena semua pemain kalau menyanyikan lagu itu. Mungkin beberapa pemain akan mengeluarkan air mata. Ini lagu yang sangat berkesan buat kita. Lagu yang belum diketahui penciptanya ini diharapkan menjadi media wujud kecintaan bonek dengan tim kebanggaannya Persebaya. Tribroto Purnawanto, Surabaya. Mendukungmu, Persebaya.